คาถาเมตตามหาเสน่ห์ เสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม ผู้คนรักใคร่ผู้ใหญ่เอ็นดู ใครเห็นก็ชื่นชอบ มอบใจถวายตัว สุดยอดคาถาจากหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า กรุณากดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ตั้งนะโมสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Agghohamasmi lokassa iti pāramitātiṃsā, iti sabbaññūmāgatā, iti bodhimanupatto, itipi so ca te namo arahaṃ lābho, buddho lābhaṃ na jālīti. Namabhadha sabbe janā, bāhūjanā rājāpuriso, itthiyo mābhaṃ ehi cittaṃ piyaṃ mama, ehi māre so mā mā āgaccheyya āgacchāhi. Agghohamasmi lokassa iti pāramitātiṃsā, iti sabbaññūmāgatā, iti bodhimanupatto, itipi so ca te namo arahaṃ lābho, buddho lābhaṃ na jālīti. Namabhadha sabbe janā, bāhūjanā rājāpuriso, itthiyo mābhaṃ ehi cittaṃ piyaṃ mama, ehi māre so mā mā āgaccheyya āgacchāhi. Agghohamasmi lokassa iti pāramitātiṃsā, iti sabbaññūmāgatā, iti bodhimanupatto, itipi so ca te namo arahaṃ lābho, buddho lābhaṃ na jālīti. Namabhadha sabbe janā, bāhūjanā rājāpuriso, itthiyo mābhaṃ ehi cittaṃ piyaṃ mama, ehi māre so mā mā āgaccheyya āgacchāhi. Agghohamasmi lokassa iti pāramitātiṃsā, iti sabbaññūmāgatā, iti bodhimanupatto, itipi so ca te namo arahaṃ lābho, buddho lābhaṃ na jālīti. Namabhadha sabbe janā, bāhūjanā rājāpuriso, itthiyo mābhaṃ ehi cittaṃ piyaṃ mama, ehi māre so mā mā āgaccheyya āgacchāhi. Agghohamasmi lokassa iti pāramitātiṃsā, iti sabbaññūmāgatā, iti bodhimanupatto, itipi so ca te namo arahaṃ lābho, buddho lābhaṃ na jālīti. Namabhadha sabbe janā, bāhūjanā rājāpuriso, itthiyo mābhaṃ ehi cittaṃ piyaṃ mama, ehi māre so mā mā āgaccheyya āgacchāhi. สาธุ สาธุ สาธุ